memperkuat wan memperluas wilayah bisnis Public Gold Indonesia, sebuah perusahaan jual beli emas batangan 24 karat bersertifikat wan telah beroperasi sejak 2016 lalu, kembali meresmikan kantor cabang barunya di Banjarbaru jelang tengah hari Sabtu 9 September 2023. Memperkuat wan memperluas wilayah bisnis Public Gold Indonesia, sebuah perusahaan jual beli emas batangan 24 karat bersertifikat wan telah beroperasi sejak 2016 lalu, kembali meresmikan kantor cabang barunya di Banjarbaru jelang tengah hari Sabtu 9 September 2023. Kantor cabang Banjarbaru ini merupakan kantor cabang keempat nang telah diresmikan. Sebelumnya, Public Gold Indonesia meresmikan kantor cabangnya di Jakarta, Bandung, Yogyakarta. Setelah Banjarbaru, Public Gold Indonesia akan meresmikan cabang kelimanya di Surabaya. Wali Kota Banjarbaru, Aditya Mufti Arifin, membubuhkan tanda tangan wan pengguntingan pita sebagai tanda diresmikannya kantor cabang Public Gold Indonesia di Jalan Ahmad Yani, Pal 33, Loktabat Utara, Banjarbaru, Kalimantan Selatan. Kita saksikan, inilah penandatanganan prasasti kantor cabang Banjarbaru oleh Wali Kota Banjarbaru. Tiga, dua, satu. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh ya berikan tepuk tangannya dengan ini. Public Gold Indonesia dibuka. Country Manager PT Public Gold Indonesia, Riana Dewi Rifayani, menyatakan Public Gold Indonesia yang memiliki pabrik di kawasan industri Cikarang, Bekasi, memproduksi berbagai macam produk emas batangan wan koin 24 karat bersertifikat, serta memiliki kualitas produk nang terjamin. Salah satu produknya adalah emas tematik nang memiliki ciri khas Indonesia. Bahkan dalam rangka memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia nang ke-78, Public Gold Indonesia mengeluarkan produk seri Pancasila. Selain itu ada pula seri kain Nusantara, seri hewan langka Indonesia, wan seri cagar budaya provinsi di Indonesia. Coba, nah, kita juga ada koleksi dalam bentuk, apa namanya, seri-seri, Bu. Nah, Mbak, kalau misalnya aku nggak sempat mampir ke kantornya Public Gold, aku masih bisa nggak sih beli emasnya Public Gold? Bisa ya, Bapak Ibu, sekarang kita udah hidup di zaman 2023 ya, Pak. Wali Kota Banjarbaru Aditya Mufti Arifin wayah ditakuni Prima TV berharap kehadiran Public Gold Indonesia di Banjarbaru bisa menjadi investasi nang aman wan nyaman serta menguntungkan bagi warga di Kalimantan Selatan. Pertama, kita berharap ini memudahkan masyarakat untuk melaksanakan investasi, begitu. Investasi yang aman, investasi yang nyaman. Tentunya ini ya, mesti harus jangka panjang ya, Bu, ya. Nah, ini sangat menguntungkan, begitu. Nah, tinggal bagaimana masyarakat mengelola. Yang kedua, kita juga berharap dengan adanya Public Gold, nah, masyarakat ini lebih paham tentang investasi. Ini lebih paham dan tentunya harapan kita kerja sama dengan Public Gold berkaitan edukasi, hal tersebut, nah, ini bisa dilaksanakan. Sehingga masyarakat paham dan insya Allah juga Public Goldnya bisa berkembang. Yang ketiga, kita berharap juga Public Gold di sini ini bisa menjadi barometer usaha di Kalimantan Selatan, mengingat Banjarbaru sebagai ibu kota Kalimantan Selatan, dan juga alhamdulillah di tahun kemarin kita memiliki indeks pertumbuhan ekonomi, nah, ini tertinggi di Indonesia. Jadi kita ada di 7,93 indeks pertumbuhan ekonomi kita, dan mudah-mudahan ini berdampak kepada kesejahteraan begitu. Nah, dengan adanya Public Gold ini, mungkin masyarakat yang ingin investasi yang aman dan nyaman tadi, dengan adanya indeks pertumbuhan yang sangat baik tadi, nah, ini bisa terlaksana menuju kesejahteraan masyarakat. Owner and Executive Chairman Public Gold Group, Dato Wira Louis NG, memadahkan akan terus membuka wan memperbanyak cabang baru di seluruh Indonesia hingga ditargetkan 100 cabang dengan 10 juta konsumen hingga tahun 2030 mendatang. Kita akan berterusan untuk membuka lebih banyak cabang di seluruh Indonesia. Kita target, ya, kita akan sampai 100 cabang dan kita akan ada pelanggan 10 juta di Indonesia. Indonesia Public Gold. Oke. Terima kasih. Ya. Kenapa memilih Kota Banjarbaru, Pak, untuk Kenapa memilih Kota Banjarbaru untuk cabang? Banjarbaru, kita rasa ini Kalimantan Selatan, prospek ekonomi GDP akan berkembang, ya, di masa yang akan datang, sebab ibu kota Jakarta minggat, ya, East Kalimantan kan, Kalimantan Timur. So ini akan merupakan satu pusat komersial yang akan berterusan berkembang. Oke. Ada lain? Kita punya PGBO di South Kalimantan agak aktif, agak giat, ya, dia punya aktiviti. So we have to decide, ya, kita membuat keputusan untuk ada cabang di Banjarbaru hari ini. Public Gold Indonesia hadir di tengah warga Indonesia sebagai sahabat warga Indonesia untuk mendapat kemudahan informasi mengenai emas wan menyediakan berbagai kemudahan dalam memiliki emas batangan 24 karat, sehingga sabarataan lapisan warga dapat memiliki emas dengan cepat wan mudah sebagai simpanan masa depan.